Selamat datang pada rekaman menyimak 18. Latihan menyimak ini untuk melatih daya simak terhadap drama yang berjudul Sampik ing Tai. Kegiatan menyimak 18 ini dibagi menjadi dua bagian, yaitu menyimak 18A dan menyimak 18B. Berikut ini akan diperdengarkan rekaman menyimak 18A. Setelah menyimak rekaman, jawablah pertanyaan nomor 1 hingga nomor 4 di buku. Sampik ing Tai. Kacritayang wénten sengké pangkat mayor magenah ring Wajiu Negari. Madué pianak mawasta Nyonya Intai sané sampun truni utawi menék bajang. Nyonya Intai mamanah jagi masekolah ring Anciu Negari. Raris nunas mapamit ring biang ajiné. Nénten pisan kaicén ring biang ajiné, sakéwanten Nyonya Intai pisereng pisan manahnyané jagi mlajahang raga. Nénten prasida biang ajiné ngandeg wiadin nglarang pangacep pianaknyané. Cening Intai, yéning dadi aji ngidih, da ja cening masekolah kema. Apa buin cening mawak luh? Joh tekén rerama. Saja cening Intai. Buka munyin ajiné iwau, kangguang cening da joh-joh mlajahang raga. Biang satinut tekén munyin ajiné. Aji, Aji, Biang, sampunang ja Aji sareng Biang sumandang saya tekén padéwékan titiang. Diastun titiang mawak eluh, nanging manah titiangé sampun pageh jagi masekolah ring Anciu Negari. Nah, yéning suba kéto keneh ceningé, Aji suba tusing ngidang ngomong apa-apa. Nanging pangidih Aji, melah-melahang nyan cening ngaba raga, apang tusing pocol cening masekolah joh. Inggih, Aji, wantah suksma sané prasida aturang titiang antuk suéca sané sampun icén Aji. Dumadak-dumadik titiang prasida ngamargiang piteket Aji. Raris Nyonya Intai mamargi